Hai, lôn peugah amalan saboh, na galak neumeureumpok ngon Nabi peue han? Galak, galak meureumpok ngon Nabi. Nyan beutôi-beutôi galak. Meunyoe beutôi galak mak meutuwah, bék rugoe jak bak dakwah malam nyoe. Lôn baca lam saboh kitab nyang geukarang lé ulama Yaman. Nan kitab ka tuwoe lôn, hana teuingat lé. Neupeugah lam kitab nyan, soe nyang meuseulaweuet 10 goe lheueh asa ngon nyang meuseulaweuet 10 goe lheueh suboh, maka ureuëng nyan akan geupeureumpok ngon Nabi lé Allah Taala. Meunyoe kon meureumpok ngon Nabi inoe donya lam lumpoe, singoh uroe akhirat akan meureumpok ngon Nabi di blang padang mahsyar. Dan watée maté ureuëng nyan singoh akan geuteusoe jaweueb soe Nabi. Peue teuma seulaweuet nyan, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Neuingat beugét, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lheueh neuseumayang suboh, neuduek, bék lé neurobah posisi duek. Kiban neuduek lheueh seumayang lagée nyan neuduek, neukheun 10 goe lheueh suboh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lheueh seumayang asa 10 goe, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Neutem peubuet nyan, kulai singoh amalkan ata nyan mangat meureumpok ngon Nabi.